Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alsilaam jama kulu, mate araŋ go, mate ga may? Araŋ wane ɲa fo sina day no, Umar Haruna, Zarma Tech TV. Inshallah, iri wane ɲa fo sina fo din hã, a ne iri ma cabe ni se YouTube wo ra, mate kaŋ cine da ni go ga video guna, ni video go ga te kusa-kusa, mate kaŋ cine ni ga te ka video guna, ni ma clear, video ma ka clear, kaŋ ba hay fo no ni go ga cawandi video ra, ni ma di a ga boori kusa-kusa, ni ma gana ni se video din kulu ra. To, inshallah, iri wane hunkuna video ra, iri ka iri ma cabe araŋ se YouTube wo ra, mate kaŋ cine da ni di video kaŋ ni go ga guna, ni ga ba ma tonton booriyaŋo ga, video ma clear ni se, ni ma du ka di haŋ kaŋ i go ga cawandi a ra, wala binde ni ma du ka di borey a ma hasse ni se ka tonton, inshallah. Kaŋ manti ni kuukandiyaŋ, iri ma furo iri wane video ra. Hala ba iri ga furo iri wane video ra, iri ga ŋwaaray ga alfarma, da hunkuna ga ti ni kaayaŋ sintinay iri wane chaîne wane ra kaŋ se i ga ne Zarma Tech TV. Da ni mana naanu iri se abonné, ni ma guna neewo, ni ga di hantum ciray fo go no, wala ibi, wala ikwaaray, ni ma naanu iri se abonné din boŋ. Da ni naanu a boŋ, ni ga di opalezo fo ga fatta beene, ma opalezo din kar, ni ma video mo partager, inshallah. Sohõ mate no iri ga hari sintina? Ok, mashallah, mate kaŋ cine araŋ go ga di, sohõ iri furo iri wane video ra, mate kaŋ cine araŋ go ga di, a go da. Araŋ di video ne a te iri se kubay-kubay. Sohõ ya-cine iri ka iri ma tonton video wane couleur, ni go ga video guna ya-cine, ni di video gonda ni se kusa-kusa, ni ga ba ma video ma naŋ a ma boori ni se very clear, kaŋ ga naŋ ni ma di haŋ kaŋ i go ga te, ni ma di bora foto a ma fatta. Wala binde nangu fo no kaŋ i go ga hay fo cawandi, ni ga ba ma di hantumey din ma fatta ni se a ma boori, mate no ni ga te? Sohõ ya-cine ni ma ka neewo, ni go ga di neewo. Neewo kaŋ ni go ga di paramètre alhaalo ya-cine, ni ma ka, ni ma naana ya-cine. Da ni naana ya-cine, sohõ mate no ni ga te? Ni ma ka ne beene nangu kaŋ ni ga di i ga daŋ quality data safe. Neewo mate kaŋ cine ni go ga di neewo, neewo no premier wo boŋ, nga mo ma naana a boŋ ya-cine, mate kaŋ cine ni go ga di. Sohõ ni ga kar a boŋ ya-cine. Za ni kar a boŋ ya-cine, a ga kande ni se mo haray ya-cine. Sohõ mate no ni ga te? Ni ma ka ne ganda wane wo cire, ni go ga di neewo. Ne ganda wana boŋ, nga no ni ga ka ni ga naana ya-cine. Sohõ za ni naana a boŋ ya-cine, ni ga di video result wo mate kaŋ cine bora kaŋ na nga video upload nda a wane quality, ni ga di a ya-cine, mate kaŋ cine ni go ga di. Sohõ mate kaŋ cine ni go ga di, sintinay wana nga ga ti video wane booriyaŋ higher quality wane. Sintinay wana, premier wana, nga no boori nda i kulu, da ni dake a boŋ no video ga clear nda i kulu. Ihinkanta mo, a boori nda, sohõ i ma daŋ ni se, wane ganda wano, 144, nga ga ti low quality. 360, nga mo ba 144. Yaadin no 720, nga mo ba 360. Yaadin no 1080, nga mo ba 720. Inshallah, sohõ mate no ni ga te? Da ni ka ni ga ba ma daŋ higher quality mo, ma naana ya-cine. Da ni naana ya-cine day, sohõ ni ma ka ka ni video play, ni ma di mate kaŋ cine video clear yaŋ. Sohõ araŋ di mate kaŋ cine. Sohõ araŋ di mate kaŋ cine video wane clear no, a ga waana nda banda wana. Sohõ mate kaŋ cine i ga te no, inshallah. Ne mo no i ga ne araŋ se, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Da ni ma video kaani, ni ma si dinya nda like yaŋ, da abonné, da video partager ni wane ɲa fo siney se, ngey wane WhatsApp group ra, Facebook group ra, da Telegram boŋ, da Instagram boŋ.